le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe یک بار دیگر انجمن فرهنگ آزاد به مدیریت خانم ناهیده انزلیچی برنامه ماهانه فرهنگ ادبی خود را این بار با حضور خانم تارا طباطبایی شاعر برگزار کرد. جدا از خیر مقدم و شعرخوانی از چند رباعی از خیام توسط خانم ناهیده انزلیچی، خانم تارا طباطبایی تازه‌ترین سرودها و نیز اشعاری از آخرین کتابش را به زبانهای فرانسه و فارسی برای حاضرین خواند. چنانچه مایل به شنیدن تمام این اشعار هستید، مراسم کامل را می توانید در این نشانی روی سایت تلویزیون ایران فردا ببینید. Bonjour et bienvenue à l'association Culture Libre. درود بر فرهنگ دوستان عزیز، به انجمن فرهنگ آزاد خوش آمدید. همانطور که همیشه گفتیم، ما یک انجمن غیر سیاسی، غیر مذهبی و غیر انتفاعی هستیم و به هیچ نهادی وابسته نمی باشیم. فرهنگ دوستان عزیز، امروز 151مین نشست ما در انجمن فرهنگ آزاد هست و ما افتخار میزبانی بزرگان ایران رو داشتیم و در محل انجمن کلاس‌های فارسی داشتیم که از سال 2020 کلاس‌های فارسی و انگلیسی در فضای مجازی انجام میشه. Comme vous savez, nous sommes une association culturelle à but non lucratif et nous sommes ni politiques ni religieux. Bien sûr, à partir du mois de septembre, nous sommes devenus la voix du peuple de l'Iran. Ce soir, c'est notre 151 réunion et toujours nous avons eu des cours de persan, sensibilisation à la culture perse ici dans l'association, mais depuis septembre, depuis 2020, nous avons le cours de persan et cours d'anglais à distance. Alors, ce soir, nous avons une soirée une soirée de poésie franco-persane. Et nous avons l'honneur d'accueillir la poétesse Madame Tahura Tara Tabotabayi Vernet. Et elle va présenter son recueil de poésie, Ma peau aime. Avant ça, je voudrais vous lire une petite présentation, une petite introduction. Comme j'ai dit, nous sommes devenus la voix du peuple d'Iran. Femme, vie, liberté. Depuis le 16 septembre, la mort de Mahsa Amini, le soulèvement du peuple iranien pour la liberté et justice a commencé. ای مفتی شهر از تو پرکارتریم، با این همه مستی ز تو هوشیارتریم. ما خون رزان خوریم و تو خون کسان، انصاف بده
کدام خونخوارترین؟ Et Mufti de la ville, plus que toi, nous sommes veillants. Malgré notre ivresse, nous sommes plus vigilants. Nous buvons le sang des vignes, toi, le sang des gens. Juge toi-même, lequel est plus malfaisant, toi ou moi? J'aime bien ça. خیام اگر ز باد مستی خوش باش، با ماه رخی اگر نشستی خوش باش. چون عاقبت کار جهان نیستی است، انگار که نیستی چو هستی خوش باش. قومی متفکرند اندر ره دین. J'aime bien ça, c'est magnifique. قومی متفکرند اندر ره دین، قومی متحیرند در شک و یقین. می ترسم از آن که بانک آید ز کمین، کی بی خبران راه نه آن است و نه این. Donc je vous demande d'applaudir Madame Kaoura. Amis de la Perse, amis de la poésie, bonsoir. Avant de commencer, je voudrais remercier Naride June qui a la gentillesse et la générosité d'organiser tout ça. پیش از شعرخوانیم میخواستم از ناهیده انزلیچی قدردانی کنم که مهر و محبتش این نشست را ممکن ساخت. اوست که تلاش برای شناسایی فرهنگمان دارد، همینطور شعر را که برای من ارزش جداگانه دارد. بدون او این همه ممکن نمیشد و امیدوار باشیم چنین تلاش‌های بیشتر و بیشتر دایر باشند تا که بتوانیم با خانواده و فرزندانمان گرد هم بیاییم. میخواستم این را هم اضافه کنم که شاعران خیلی خودخواهند. شعر را برای خودمان میگوییم، اما حس و حواسمان هم به خودمان است. میدانید شعر مانند عشق است. اگر آن را با دیگری تقسیم نکنیم در عمق و در داخلش بی نفس می شود. نمی توانید شعری را بسرایید و آن را منتشر نکنید. برای من مهم بود چون اول از همه فریاد من بود و همین که برای هر یک از شماست، برای فرزندانتان، برای آنکه افکارم غمهای این مهاجرت را در غربت بتوانیم زندگی کنیم. شاید شانس من این باشد که زبان شعرم را زندگی کرده و آن را حرف میزنم، زبانی که زبان همه ایرانیان است. برای من بسیار مهم است که فرزندانتان شعر بخوانند. شاید اشعار کنونی کمی مدرن‌تر از شاعران گذشته ما باشد. باور من این است که شعر ستون پایه تمدن ماست. اگر ایران کهن تا امروز حیات داشته، با آنچه که تاریخ گذشته ماست، یعنی حمله تاتارها اعراب، این شعر است که این فرهنگ را حفظ کرده است. پس وظیفه هر یک از ما حفظ و اشاعه آن است. من هم خودم را مسئول می‌دانم. با ذکر این نکته که برایم وجد و مسرتی را هم همراه دارد. امشب کتاب اشعارم را به شما معرفی می‌کنم که به زبان فرانسه است، اما دو کتاب دیگرم در پاییز به زبان‌های فرانسه و فارسی منتشر خواهد شد. کمی عجیب و غریب هم هست، کمی هم شبیه خودم. mélange un peu étrange, un peu comme moi, mais c'est pas encore fait. دختر ایران. تو ای دختر ایران چرا پرپری، به زیر غم و درد پنهان یک روسری. توی توتی پرزرنگ و تو آن خوش بیان، توی مایه فخر، تو خورشید هر آسمان. توی مادر آرش و افراسیاب، توی نور ایران زمین، توی آفتاب. ز روز ازل آفرینش تو را هدیه کرد، برای جهان دختر ایران نماینده کرد. به روی سرش زلف چون شب سیاه، شود غرق ابریشم موج مویش نگاه. چو دستی کشی بر سر و گیس او،
فرو می روی در دل آرزو. ولی آن کمند سیه رنگ چون بال بر دوش تو، نباشد فقط موی سر، اوست پرچم بر دوش تو. نمایی است از قدرت و فخر قومی که شیر آفرید، به روی سر دخت جنگنده اش گرد آفرید. تو ای مرد مزدور بی رحم حرمت شکن، که کردی بسی ظلم بر دخت ایران من. تو بینی یک کمند مو خدایت یال بیند، چو شیری پر ز قدرت در زمان تار بیند. اگر ظلمی کند در حق زن نادان حالو، طناب دار گردد زلف او آن شب چو گیسو. بزن زخم بتار و پودمان ای دخت ایران، که آوایش نشیند بر وجود و همدل و جان. این شعر رو یادمه که دفعه پیش که اینجا بودیم یک حرف خیلی قشنگی یکی از سخنگوهای ما میگفتن، اینه که از وقتی این ماجرای ایران شده و این مشکلات ایجاد شده، باعث شده که ایرانی‌ها همه با هم متحدتر بشن. نه فقط ایرانیان خارج از کشور، ولی دیگه این شوخی‌های بی‌نمک و زشت درباره اقلیت‌هایی که تو ایران هستن، مال این شهر، مال اون شهر، مال دین، این چیزا نیستش و همه یک احساس خیلی همبستگی میکنن. ما امروز هممون ترکیم، هممون قشقایی هستیم، هممون بختیاری هستیم، هممون همه چی هستیم و برای من این خیلی جالب بودش و دلم میخواست که برای عشقی که برای تک تکشون دارم مثل همه شما در قوم‌های مختلفمون یه شعری گفته باشم. من هر تکی از ایرانم، من آذری و کرد و بن بختیاریم، چون قطرات باران بر دریای آریاییم. من بلوچ و فارس و من قشقاییم، همچو سنگ‌های رنگین بر سر تاج کیانیم. من زرتشتی و مسلمان و یهودی و مسیحیم، من از پیروان یکتا یزدان اهوراییم. من در شمال و جنوب و شرق و در غربتم، فرزند کوه و دشت‌های ایران باستانیم. من ایران دخت، ایران پور، جانباز خاک ایرانم، نگهبان تاج و تخت و ملک شاهنشاهیم. ای پلید دشمن که در دل و جان ایرانی، فکر میکنی که میتوانی ما را ز هم جدا خوانی. ما فرزندان کوروش و فردوس و حافظیم، تا ابد نگهبان خاک ایران ما وارثیم. ایران زمین همیشه جاودان است، سایه‌اش بر سر بزرگان است. یکی از شعرهای فارسی دیگم که اسمش هست روی زارم. نگاهی میکنم بر روی زارم، به رخسال دل آواره وارم. صدای درد تو چنگ میزند بر تار و پودم، از آن صبح باشد آه تو در عمق وجودم. شب تاریک میترسم و میگریم برایت، برای جان فرزندان تو در شهرهایت، برای چشمهای پر ز اشک دخترانت، برای مشت‌های بستشان در کوچه هایت. تو میبخشی مرا مادر اگر دورم از سرایت، تماشاگر هراسانم برای بچه هایت. ببخش مادر اگر دستان من دورند از تو، فقط شعری توانم گفت در غربت مست از تو. Reprenons nos bonnes habitudes, la femme. Je suis une femme, je ne peux pas parler de tout. Le sexe, le vin, l'adultère et le reste sont des tabous. Je dois choisir des sujets dignes et appropriés. L'éducation, la maison, le bénévolat et le bénitier. Petite, je disais déjà, vous vous foutez de moi? N'y a-t-il pas d'autres sujets à débattre là? Et ma mère, digne princesse, levait au ciel les bras. Je ne sais pas, je verrai quand sera fini le repas. Mais mon Dieu, pourquoi parler de tout cela? N'y a-t-il pas mieux à faire que ce branle-bas de combat? Et pourtant, j'ai tellement envie de parler au nom de celle qu'on a opprimée, celle que les hommes, la société ou la religion ont bâillonnée. Alors, je monte sur le tabouret de mes rimes, pour être plus grande comme pantomime. Osez me juger quand je parle avec tant de grâce, quand je livre mes pensées et ne laisse que de jolies traces. Quand je touche du bout des doigts un sujet qui dérange, cela crée beaucoup d'émoi et on trouve ça étrange.
Et en plus, je suis orientale. C'est un lourd fardeau. Tout est sujet à scandale. Comment expliquer que pendant des millénaires, j'ai été le dindon de cette farce multiséculaire? Je voudrais ici affectueusement vous honorer avec ce poème sorti de mon cœur déchiré. La femme est forte, combattante, debout, elle sait ce qu'est le sacrifice. Elle porte le monde sur ses épaules, chacune d'elles mérite un édifice. Caméléon, elle s'adapte aux couleurs de la vie, quitte à perdre les siennes. Pour les autres, souvent elle s'oublie. Vénus, ou déesse de la fécondité, la femme, c'est tous les jours qu'il faut la fêter. Le bel âge. Quand arrive cet âge où tu penses perdre l'avantage, que le passage du temps sur ton corps creuse des sillages, que les baisers volés sont les seuls jeux des enfantillages, que mes yeux verts s'assombrissent vers le bras à mon désavantage, que mon corps est désormais modèle pour Rubens et ses marivaudages, que même mon souffle ne veut plus suivre mes déhanchages. Que reste-t-il accessible après un certain âge? Est-ce l'image d'un futur décalage? Que vais-je faire des années qui restent? Quel partage? Ah, le bel âge, 50 ans et ses présages. La moitié d'un siècle, mais qui ne sera pas celui de mon âge. Ce moment où on remet en question sa vie et son entourage. Ce moment où on pleure à verse, tellement on veut tourner la page. Ce moment où on perd sa route et pas de boussole pour le repérage. Moi, dans cette solitude sans nuage, cette routine chronophage, lorsque je pleure plus que ne peuvent supporter mes yeux pères dans leur cage, que je sens mon être exploser au passage, que le pourquoi et comment n'ont pas de réponse ni d'adage, j'ai trouvé un chemin éclairé sans nuages, tracé par d'autres, avec des vers, des rimes et des images. Ceux que j'aimais sont partis, en laissant des mots comme des cailloux d'éclairage. Je marche du bout des lèvres sur leurs traces, leur passage, pensant à mon père qui a traversé ces dallages en me laissant cet héritage. Je ne me compare pas, je ne veux pas déranger, mais juste être sur leur passage, sentir le parfum de leur existence et m'enivrer de ce breuvage. Alors, ivre d'amour et libre de moi, ayant trouvé un sens à l'existence, peut-être heureuse, je pourrais dire, 50 ans. C'est le bel âge. Tu seras un homme, mon fils. Modare ironie, tu seras un homme, mon fils. J'ai tant rêvé de te dire un jour avec délice, tu seras un homme, mon fils. C'est pour toi, mon premier-né, que ton père, par malice, m'a fait abandonner ma liberté avec ses atouts d'Adonis. Devenue mère avec toi et désormais attendant Ulysse, j'ai tissé la trame du foyer pour que tu t'épanouisses. Tes grands yeux jaunes et tes boucles collées contre ce corps qui n'était plus lisse, je fredonnais des berceuses pour que tes pleurs s'évanouissent. Et le bonheur de l'existence avec toi n'était pas factice. Même si tu portes le nom de ton père, te voir parler ma langue montre qui est ta matrice. Et je sais qu'en toi bat ton cœur à jamais pour mon royaume Persépolis. Tu portes mes valeurs et je sais lorsque la vie te mettra en haut du précipice, tu voleras comme un oiseau du paradis. Sûr de toi et sans artifice, tu seras toujours mon complice. Je sais que tu feras face à la vie et ses caprices. Fier de moi, je m'épanche sur toi tel Narcisse. Il est dit qu'une femme a plusieurs hommes avant l'arrivée du fils, et c'est lui le calice. Je referai le chemin 1000 fois, même si être mère exige des sacrifices, pour te redonner vie et te voir t'épanouir comme Alice, et pouvoir te dire comme aujourd'hui, tu es devenu un homme, mon fils. Comment veux-tu que j'aie du courage? Sais-tu d'où je viens? Comment j'ai fait naufrage? Sais-tu comment j'ai atterri sur ce rivage? Sais-tu du paradis je suis partie sans bagage? Sais-tu qu'on m'a chassée? Moi je n'avais pas de bardage. Sais-tu que moi, princesse, je suis devenue immigrée, étrangère, sans embâge? Sais-tu que moi, exilée, j'ai même perdu mon propre langage? Sais-tu, qui que tu sois, que l'exil de soi emporte ton personnage? Sais-tu que j'ai perdu mon arbre, mes racines pour grandir dans son sillage? Sais-tu ce qu'on ressent quand le navire coule et que tu n'as pas d'ancrage? Sais-tu que j'ai enterré mes morts sans dire au revoir pour le dernier voyage?
Comment veux-tu que j'aie du courage? Perdu la patrie, jamais tourner la page. Seul, il me restait mon cœur, tu l'as pris sauvage. Mon cœur, moi je voulais le garder sans partage, le mettre au sec à l'abri des larmes et de tout orage. Il battait si fort pour ce pays devenu mirage. Mirage. Comment veux-tu que j'aie du courage? Partout où je regarde, c'est un grand carnage. Commencé par mon âme déchirée, quel pillage! Tu l'as déshabillée, mise à nu, quel abattage! Comment veux-tu que j'aie du courage? Ici, il y a désolation et ravage, les jeux de l'amour et tous ces enfantillages. Ici, l'attente interminable, quel gaspillage! Là, je suis lasse de tous ces jeux, j'ai perdu l'avantage. Comment veux-tu que j'aie du courage? On supporte les outrages, on s'invente des personnages, on met sa liberté en cage. On est connecté, quel que soit l'âge, on vit égoïstement, sans partage. Mais à la fin, au-delà de nos clivages, seul, il nous reste que des mirages. Mirages. Comment veux-tu que j'aie du courage? Moi, je n'ai plus de courage. Mon cœur encore en pactage, je reste immobile. Là, dans cette cage, j'abandonne. Il n'y a que des mirages. Comment veux-tu que j'aie du courage? Mais quand vient l'heure du présage, que le soir dévoile son visage, que la nuit s'installe sans nuage, qu'arrive le moment de l'effeuillage, que je libère mes pensées sur une page, que mon corps nu vide de toi fait naufrage, que mes mains te cherchent et ne peuvent rester sages, que les yeux fermés, je ne cherche que ton image, que dans mon lit ton parfum m'enrobe comme un nappage, que je verse le vin pour être ivre après ton passage. Soudain, sur mes joues, les larmes coulent. Je hurle toute ma rage. Je pense à toi et tout le reste devient bavardage. D'un revers de la main, très fort, je balaie ces images. Je ferme les yeux et mon sourire vers toi comme un doux message. Ne dis qu'une chose, je t'aime, reçois cet hommage. Il m'a fallu du courage pour écrire ces pages. Mettre à nu mon âme et vouloir faire ce partage. Chercher ton regard au fond de mes yeux pour me guider et écrire cet hommage au courage. نگاهی می کنم بر روی زارم به رخسار دل آواره‌وارم صدای درد تو چنگ می زند بر تار و پودم از آن صبح باشد آه تو در عمق وجودم شب تاریک می ترسم و می گریم برایت برای جان فرزندان تو در شهرهایت